Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, nonam chethang klong cheparjan atum, alangtum amen ke lalo, Bipul Terang lapen Malen Tissopi. Alanglitum aphan puthot cheparjan ilitum thek-ik longpo. Alam arjan amen ke lalo, Chethe Ari. Bipul Terang Creative Production present ahin pen ke bonta ilitum labangso alam arjan thek-ik long dap prangpo. To tangte pini ke labangso avideo mate alam arjan aputhak le detail lang-ik sinang. To tangte avideo le start-ik lonang. Labangso alam arjan along cheparjan abangphu lake nonam chethang klong actor, alangli amen ke Thare Bipul Terang. Bipul Terang aphan ilitum labangso alam arjan along alangli cheparjan thek-ik longji. Labangso alam arjan along cheparjan abangpi mate actress amen ke lalo, Malen Tissopi. Malen Tissopi aphan sitame ilitum labangso alam arjan along alangli cheparjan thek-ik longji. Mate alanglisi labangso alam arjan along ke actress-iklo. Labangso alam arjan along kelun atum mate singer atum amen ke le henlo, nonam chethang klong mate asi kejumi nai lunsepo, alangli amen ke Prem Terang. Lapen Assam angbong pen aje kemenei mate asi kejumi nai lunsepi, alangli amen ke Deeplina Deka. Alanglitum asi si ilitum labangso alam arjan along ke ilitum arju-ik longpo. Labangso alunjir aphan ketok abangphu amen ke lalo, Longbir Terang. Labangso alam arjan aphan a-concept mate a-director abangphu amen ke lalo, Bipul Terang, lapen producer abangphu amen ke lalo, Mongol Sing Ronghang. Lapen labangso alam arjan aphan mohor kenepdun abangphu amen ke lalo, Bhaskar Jyoti Doloi. Nangtum labangso alam arjan mate avideo album mo lang-ikji pulote official Bipul Terang Creative Production present a-YouTube channel alongsi nangtum lang-ik longpo. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen nonam chethang nai video hai mate actor actress avideo lang-ik verite, nangtum Handshake channel official subscribe-iknon, lapen like ta pi-iknon, lapen comment abang than-ik ri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo. Kurvangthu.